Munakumbwa se ye mwane mwanda velela. Tufuka mane muvutule funda ya matondo kwa ngeta tanzambi. Murankeba ina utukebele fuku ya vimba tuluwaki simukia. Tuizidi buzo ya nzambi muwelongi dina nkuta kwa beto tuwasalila dio tuwavulukila dio. Si tuenda muvisalu ngeswa kala ye beto kintuadi. Makubika ngankadi ya mpemba di ata makani mambi. Kari sata na vangwa kali sundangolo za beto batatu banlongoko. Beno lutukabili mu bikungu. Bankaka bavutuli moyo kulonena. Kalo batangila ntalo masumuko. Nzai batukili ampasi. Bikalo bakembisa muna mazulu. Kunku kianzole bana bena malade. Muna zinzo. Kwa hospital. Mumpambu zanzila. Mubifuno bya mpila. Ngeye insadisi muna bao. Ubagana vimpi batela madiaka basala salukienu. Kunku kiantatu ibeto tuzivutula matondo. Kansi tunayebimbevu bya mantela. Utubuka kweto pasivota tela mato asala salubienu. Kunku kianya bana babutuki di bizi kwa betu. Bika bakule vumi wanzambi lu yansikulwa zai. Bakala nduenga mubi klas kuntuala basadisazi famiye di bundumpe. Banzila mama kuna nchamputu. Banzila mbuta za di bundu minkuikizi minde mikuikila. Kari munsatu na vunsalu kia kinene kia ngete tanzambi. Vimpi tulomba nga konsukuwa ntao. Katuleni kusonga nzako kansi metabua munzalu zebimo. Talanza ya vimba ya nikuka yezi mvita. Bika wasimazi mvita pasipo bahala banzami bakembela. Tala lufua. Tala malado. Malema mpe makotele. Tukatulila mana maonso luvuva muluiza kwa betu. Banzila kuna Congo Brazzaville. Maonso tamona yewa kuna matakutuganga mpasi. Bika bavuvika vita za mana. Banzila mpe murantando kisangani yebifulu byankaka. Bika mvita za manisa. Meso meno bika matala kuna. RDC ya vimba ya kala ya vuvama. Banzila kuna Congo Angola. Baumpe peina basinini bika ya kota mvimba. Pasivo bavuva mampe pasiza zingi ba muini munsi yoyo. Beto sitavamba nange kuvambane muntuku. Yerusalemi kaluvila kana kangu kotango vaika. Bana bafueni pemla Yerusalemi nsambo mealau tubalombele. Munazola kwangese ye mwane mwanda velela. Amen.